Ni nya chance shɛm, ni nya soli shɛm ni n yi sambani ni. Bɛ mi kpalim ʒimi ni m bo liɣiri na ka ti niŋ passport maa mini visa maa. So ka n daa yɛli m ma, Yoo n-nya ma ka ti lee kɔhi yili ŋɔ maa ka n zaŋ li yi sambani maa ni. Man dee ku paai sambani maa ni chira ata nyaaŋa. Din tooi niŋ ka m paai nimaani gba ka ti nyɛla ti yɛn zaŋ a n boli liɣiri ti na ka yi chaŋ takɛti nti da bee ka a ku nya irin plɔmbanima maa shɛba ka bɛ nya yili n-kɔhi ti a bee yili ŋɔ maa din zaŋ li ti so maa ka ti bo o liɣiri labisi ti o ka deei ti yili m-bahi zaŋ li tuɣi. Din ka n daa yɛli m ba m ma yo yɛla. O mi ni yɛla ni a bi yɛri shɛli, m ba zuɣu len di ninni. Ashe a ni daa yɛli yɛtɔɣ shɛŋa maa, nimmɔhi yɛtɔɣa ka a daa yɛli maa? Nimmoo ka n daa niŋ. Man nimmoo saha ka man daa ku yɛri. Nyama, a nya yɛtɔɣa ŋɔ maa, Dagbaŋ kpamba ŋahirila bɛ ŋahi shɛli. Nyin dee zaŋ a nuu ni bini bahi ka chaŋ ti gbaagi a napɔŋ ni bini. A wumya bee o? Yɛtɔɣ shɛli yin gbibi ŋɔ maa, lala yɛtɔɣa ŋɔ maa n tɛhiri zuɣu pam ka bi mi ni sɔŋ li shɛli. A baŋ lala bee o? Zuɣu yɛtɔɣ shɛli yin yɛri o maa, yi nya kam, yi nya m biɛli ni, m biɛli ni ku kuna yi ni bihi ŋɔ maa, din pa ni Naawuni ni yu ka n zani naba zuɣu zuɣu. Bihi ŋɔ maŋmaŋ daa be yili ŋɔ, yi daa mi bɛ biɛhigu ni be shɛm. Zom Naawuni, ka daa o bihi maa ni be shɛm ŋɔ kul nyami o ni ʒi bihi maa kuna ka bɛ ti be biɛri shɛli. M bi bɔri ni bihi ŋɔ maa, bihi ŋɔ maa ti siɣi ba. Ka zom ti Duuma la Naawuni zuŋ yɛtɔɣ shɛli din kanna ŋɔ maa, a mi di ni ti yɛn bahindi li shɛm. Di tuugi zuɣu biɛɣu ka m ba ka a yɛn zaŋ ti di niŋ naa zuɣu jɛlinsi yɛtɔɣa m-bala. A bi bɔri m mini bihi maa ti tooni tibu. A bi bɔri ti tooni tibu. La? Ii, a di bɔri ti tooni tibu. Nyam bia ŋɔ ni zaŋ hankali shɛli sɔŋ na, ka a ku yuli di ninni, ka tuuri ti zuɣu biɛɣu. Zuɣu biɛɣu ka n tuuri. Ka nyɛ ni zaŋ napɔŋ di bini, nuu ni bini bahi ka gbaai napɔŋ ni maa. M ma zuɣu biɛɣu ka a tuuri o maa. Di chani maa, a mi di ti yɛn bahindi shɛm. Ii, di yɛn bahindila aliheri. Aliheri. Nir mi pun suhirila Naawuni yaa ni a dɔɣi bia ka bia maa sa ti gara. A bi suhiri ni a ni a dɔɣi bia ka a ni o di ti nyɛ yim bia ka nyɛ nyin lan gar o. A suhurila ni a niŋ a fahi ni niŋ ba ni o sa ti nya binshɛɣu biɛɣu ni. O ni tɛhi ni di kɔhi yili ŋɔ maa zaŋ ka di zaŋ niŋ gbana ka o chaŋ maa, m ma tɛhi viɛla ka o tɛhi maa. O tab ʒi liɣiri pali baajinima n-gindi yi ŋun vɔri silimiin tiŋ chandi maa ka bi nya ka n Duuma naan ti yooi ŋɔ maa su ŋɔ na. Maa aliheri kara m-bala. Ka di ti yina saha maa ti yooi ti ŋuna, ka liɣiri kani ka ti yɛn zaŋ yili maa kɔhi, ka o zaŋ chaŋ, o zaŋ chaŋ di pa shɛli Naawuni ni dɔɣi ti daliri, ka o ni niŋ na ka di yihi zaŋ da shɛli, a nya ya? Di zuɣu yuli n-di ninni. Dinzuɣu yɛtɔɣ shɛli o ni zaŋ sɔŋ ŋɔ maa, a bɔri li lala? Iin, di naan niŋ nyaɣisim pam. Lala ka a bɔri li bee? A gba bɔri li lala bee? Ninsal ku tooi dɔɣi bihi ka jɛma. To amaa yɛtɔɣ shɛli din chɛ ka n yɛrig o maa, n yuun lan beli ni yi tiŋ ŋɔ maa n-kuna ka biɛr shɛli ti be o din mali ma muɣisigu ka mali ma tɛha, ka yi ni zaŋ sɔŋdi yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, a mi ni yi doli wula nti yɛn yɛli? To amaa man bɛ yɛn yɛli shɛli din dii ni niŋ m mi na ni dɔɣi bihi maa, m mi na ni dɔɣi bihi maa yaa. Ti bihi m-bala. Din dii niŋ ka bɛ suhupiɛlli yi pa ti suhupiɛlli yɛtɔɣ biɛɣu bala. To di zuɣu a yi ni yɛli shɛm maa di ka taali. N ni tɛhi di zuɣu n-nya. Man di ku bom ni a tɛhi pumpuni. Hii, dama gbana yɛtɔɣa din tooi ku lan yi o nuu ni. A ku tɛhirila To di ŋuna, pumpuni. din ŋuna ni ni yuli nya n zo so, n zo so o, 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 so daa, o daa kuhi o yili ti so ni chɛ ka o deei. Ɛɛn, ti ni pun nya ŋun yɛn da. Eh? Ti ni pun nyɛla ŋun yɛn da. Ti mini o dila daa. Ti dila daa. Ba so a ku saɣi ti ni din ku nyɛli ti yɛn chaŋ ti n-zaŋ gbana maa ti o ka deei laɣiri maa. To, din maa yɛliya ni o kamina. Bɛ yɛn o saɣi. Yɛliya ni o kamina. Mu'azu bɛ yɛla ni a bari saɣi. Naa deei suhigu n-dɛm ka a yɛla o. Warni, warni, warni. A ti ti suhupiɛlli lahi bali. Baby. A mi ni these days di a yuya pam ka ti bɔri la. Mami. So you see like like di tu ni a choose country shɛli kaman a ni bɔri ni ti chaŋ. Chaŋ a lihili ti ni bi chani ti chaŋ Dubai. Ka ti di chaŋ South Africa, a bi kpahim ka South Africa ni so? A mi Ti chaŋ ni maa ni kaman twice. Understand ya? So like. Okay, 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 okay. You see, a ni yɛn binshɛɣu a suhu ni country shɛli din kuli yina n yɛn boli li tiŋ country din ka a boli ti shɛm. Dubai maa kaman di ku bɔri a mi ni maa ni bɛ mali backgrounds a yɛn ŋmaai picture. Hey, hey, you see, I yeah. You see, the couple, like, a yi doo, Naawuni nam ninsala ka a nyɛ doo ka yiɣisina ka ʒiya paɣa, to chiyaama dali, Naawuni yɛn zaŋla alijanda n-wuhi a ŋɔ ka zaŋ a kpɛhi buɣim ni. Ti maa niŋ ŋɔ ka n waɣa. To a yɛn niŋ ma shɛm maa, a ʒiishee ni viɛli pam, amaa n suhiri Naawuni pam ni Naawuni ti chɛ ka a maa ka Musa ʒi m-baɣi ti a zuɣu. Ma, o mini o paɣa maa bani n-ʒiya maa. Mashu. Mashu. Naawuni chɛ ka a maa niŋ Musa Yisa ʒini baɣa taba di jɛmda puuni. Naawuni ti dali a lan bɔrila paɣa ŋɔ yaɣi. O ku bɔri ma hali nti bɔri n daalijanda. Mashood. Mashood. Abba. Abba Mashood. Abba. Hali di kuli bi dɔɣira ka di chaŋmi ti suhi bee m-paŋ a na ti leeri nti wumsi hali ka a ʒiya. A ku zaŋ ma labi. Eh? Ah, Mashood. Ti ni daa kuli kana a yiŋa ka a kabiti. Ma, wula ka a pa bɔri ni niŋ pumpɔŋɔ? Ka wula? Parisiba ka o parisiri a maa. O bi parisi ma. To, tim ti liɣiri ka ti chaŋ. Ma, bo saha ka a. Lady ŋɔ o kuli Murjana maa mi ti mali. Tuma taŋgu ka o tuma ka a suhu gbaai o. O bi fiili ma. Wula? Bɔɣa niŋ. Mashood, Naawuni zuɣu pun mali ti. Tim ti laɣiri ka ti chɛ. Nyama, dali n-ti bi duɣi li. Sɔhila koko. Maa mina tooi koko ti ti ka ti nyu. Ka ti gbubi li hali n-sɔŋ li. Tim ti laɣiri ka ti chɛ. Hali kpalim kɔbiga ni. Ka maa mina mi ka ba. Mashudu anya ni yɛlɛ tɔɣa shɛm maa ni. Wula. Mashudu ka bi lahi kpa bisikɛti. Bisikɛti ka ti guuli sɔŋ. Wula. Baa bindirigu n bala wula. Nyini wula. Yɛn ti baa bindirigu n bala wula. Baa. Mashudu. Hɛ wula. Bɔ ka a kpuɣi na ni. O yɛn ŋubi mi. Ŋun yɛn ŋubi. Ka ti zo paɣa n bala. Ka kuru nyini ka kuru tiŋgbani na kpuɣili. A bi lahi baŋ Murjana. Tiŋkpanim yɛla so. Baa bindirigu ka i kana i Kana Murjana bɔ ka kuru tiŋ na kpuɣili niŋ. Kum mali o Mashood o bi di. A na wula. A ma nyiriga. Mashood mani. Eh? Na ma nyiriga a ma nyiriga shiri ne ya. Mashood. Eh? Ma nyiriga. Eh, ma yo ma nyiriga. Mashood ma nyiriga. Eh, o ma kan tu kan kan nyini ma. Eh, o ma Mashood nyiriga. ma nyiriga. Mashood nyiriga. Ka paɣa maa gba zaa ni shiri n nyɛ ti. Na zu shiri ne ya. Mashood. Mashood ma nyiriga. Ka yini dini ka yɛma ni ma nyiriga Mashood. Ma, ma, ma. O na sometimes I Mashood ma nyiriga. Ma, a tibili kpɛm pam. Di saha dadi dadi nyɛma a tam maa ni bi ma shiri tali pam. You see, ini ti chɛ ko. N su yisim ma ma je shiri tali. So, I, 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 Don nari baa bindirigu. Ka, ka, ka su jɛla, a yɛla di yɛla. Eh, ma, dibisi o la zani ma. Ma, an ye ti da eh, kaman eh, eh, ti ban nyɛ annabi daali umma nim sometimes di tuni ti wumdi yɛlimaŋli. Nyani murjana a yɛn kpuɣi biscuit maa ni a ŋubi ka o yɛla ni a di kpuɣili maa m ma a yi kpuɣili ŋubi ka baa maa yina bɛ ku yɛn di kamani a ku kpuɣili nyɛ murjana n ku ŋubili to pumpɔŋɔ baa maa yi yina a hankali puuni bo ka baa maa yɛn di. Nyama, zom Naawuni ti mo ansa. To laa shi jitali maa m bi bɔri li yili ŋɔ. N je surprise visit yili ŋɔ. Bee shɛhi bi baŋ ni m mana ni je surprise visit. Ma, ni o je ni o bi mi yɛla ka yi. M bi bɔri lala. M bi bɔri lala yili ŋɔ ka n zaŋ bahi bindiri sɔŋ ka yi kana ti diri li. Nyin ŋun ŋun ku zaŋ a ti puli maa, o ku tooi da biscuit tin ya ka yi ŋuba. A na nyɛ king cracker. Nonsense! Ku miri ka yi napɔna noli o je shije tali. Eh, Murjana, dim sɔŋ zani ma. Eh, ma, eh, ŋun zaŋ a ti puu maa, so hali ni zuŋɔ yi na kuli mi o. Yi na bi mi. Yi na bi mi. A nya ŋun zaŋ a ti puu maa, o yɛn ni ti bi mi o, amaa Naawuni ŋun mi o. Amaa o ma nyiriga, o ma, o ma nyiriga. To amaa a labila maŋa, a bi ŋmani ti daŋ. A balilana, di tu ni a niŋdi hankali ka, ka baŋ ni kamani kara ŋun ni daa zaŋ a sɔŋ gɔndi maa, a daa bi lihiri gbaari o ninni. Wula ka a ku yɛn ʒi n-ŋɔ? Amaa paɣisaribila n-nyɛ a, ka doo ku yɛn zaŋ a na gɔnda, ka a bi mi do so ŋun mali a gɔndi maa. A beni a balilana ni a ma nyiriga. Bo. A yi niŋdi lala, eh, mistake m-bala, eh. M ma, m problem ni nyɛ shɛli yaa, m bɔri ni m make last statement maa zaŋ ti o. Wula ka doo ŋɔ ku yɛn zaŋ a sɔŋ gɔnda ka a bi mi, a bi lihiri gbaari o face? Ka mulisa maŋ zaŋ a ma na ni yi kpe ti chamiya. Chamiya, di lan kaniya yili ŋɔ. You see, I ain't problem share ya. Eh, I ka problem. M pon na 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 ntumi. Mo bɔ ma pa mi yɛlɛ Yes. ka bisi. Ma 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 yare. Nyama so kam mi mun ni to kuwa. Aye ya, asu asu ke ngma. Ka ko asu ku sam ka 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 blen lam. Na na ntumi. Ma ne bi twi. Bin shan kan ka n bɔ ka. A ku twi. Bo dɔw yɛlɛ n bala. Bo dɔw n bahi ku to ŋu biscuit, ku to nyu malt. Mashun, ti kamina ka a ba shee ti nya ŋɔ ka o teei ʒi tiŋ maa ti mi ku tooi ti bi mi ti yɛn niŋ li shɛm. Zuŋɔ dibaata m-bala maa ka o ku wolisiri a ni chɛ ka ti zaŋ o niŋ a loori ŋɔ zaŋ o chaŋ ashibiti bili ŋɔ n-nya eeh bɛ yɛn deei n-lee lihi shɛm maa zuɣu ti ti bee eeh chuɣili lan yiŋ gba ka bɛ lee vihi ka ti nya shee maa. Masud, a suhu kuya paala? Wula ka a gba ban bala mun bɔri binshɛɣu maa gba ni tooi niŋ li to a gba ban. A nyin nyin ŋun nyɛ nyin nyini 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 a gba ma o nyirila. Ka naɣila ʒiri n-shia Allah ka naɣila m ma daa bi dalila puri chira awɔi n-dɔɣi nyin bin fini ŋun ʒɛya ŋɔ. Din dee niŋ ka m ba daa diri a puri chira awɔi ka a niŋ yɛltɔɣa shɛli a ni niŋ ŋɔ, ma so n-ka ma ni yɛn yɛli yɛltɔɣa shɛli a nya. Nyama m baba ka naɣila n gba daa pala bille so ŋun gba zɔri m ma maa nambɔɣu. N suhiri a bɔra o ni daa yɛn dɔɣi saha shɛli n daa yɛn kpimi n-kpi n niŋ o puli ni A yoliya. ka o gba kpi. A yoliya. Bin fini so a ni ti zaŋ na ka o ti beni niŋdi kaman Melcom beebi maa, yaɣiri yɛn nyɛ o. Banim ban yaɣiya, n suhi bɔhi chaŋ ti pii Lawrence ka o nya m ba bee Kufuor. Yoo! Aya yoo! N suhi bɔhi chaŋ ti pii Dirikunim ban di nyɛ n dan yaa naa bee m ba nyɛ tin yab taba dabiɛma. A lan bi naan pia zaɣ niɛŋ bin yoli ŋɔ. Maya kula yanga. Atang ma pap ma pap. Bina ti ma family mo. Maya kula yanga. Maya ma kula cha. Sorry, sorry, sorry. Come on, come on, ya. Phone. Sorry. Ni boli ŋɔ maa alaafee n boli na ni n ti bɔhi yi niriba ayi ŋɔ maa ŋun jɛndi zaŋ dapali ŋɔ ti pua. What? Eh? Yi kama ti niŋ ma yiriyiri. Ya yi niriba ayi maa ni boli ŋɔ maa, yɛn boli ni n ti bɔhi nyɛla ŋun jɛndi zaŋ dapali ŋɔ ti pua ka bɔra. Ni tiri wula ka a tiri ti ma? Bɔzuɣu ka a ku tira? Di tiri nira chaŋ ni nira chaŋ nira ni ni ababu nira yi ababu daa n-tali kuna naba la ka a daa niŋ a daa chaŋ a daa niŋ o la buta ka zaɣ yinga ko ka n daa niŋ lala bɛ maa Gumma ka zaɣ yini ni tooi niŋ puli zaɣ yini zaɣ yini n jila tɔbu na ni na naba napɔŋ yini di ku tooi kpali kuli di ku tooi di ku tooi to n di saɣaya ka n gba ni daa yi ka a zaŋ o kpɛna ni daa kana ti paagi a mini o ka a gba niŋ o maa mi to di mi a yɛlli n daa niŋla yim n daa niŋla yim n pahi zaɣ yinga maa zuɣu ka niŋ dibaayi din na paai dibaata ka a ni daa zaŋ o tin daa chaŋ baɣa shibila la ka a ti chɛ ka o gbani moon tia maa gbuni ka a niŋ o binshaɣu la n yɛlli Toroko maa zuɣu a ni daa zaŋ o paai toroko maa zuɣu n daari o maa n na mi yɛlli ka so ŋun a tam yɔ a ba bu daa ka n ku gɔn daa niŋ ka bu daa niŋ a ko kuma daa nya man daa bi nyɛ so Mahamadu sista na gba daa niŋ mi ka Mahamadu yɔn gba niŋ amaa nyɛla ka ka gba kana ti niŋ maa nyɛ mo ʒiri baba to naawuni zuɣu ka ya din nyɛ la ŋuna nyɛ zuŋɔ bi gɔli bia ŋɔ gari ma Mahamadu eh Hadi Hadi ka tarigi o kula ka tarigi Hadi o daa niŋla bia ŋɔ ka n gbaagi o di na na bu o pam gba ka gba daa zaŋ o kuli yiŋa ti niŋ a nyɛ zuŋɔ o tuma biɛrim pam ka ʒiya maa ŋun chɛ ma a last ka ni chaŋ maa n mini o daa kana yili ŋɔ a daa kani n zaŋ o daa kuli libigi o gbana a duu gɔro maa zuɣu naawuni zaŋ choro bia ni daa kuli gbaai ma ma daa zaŋ o ka chɛ n zuɣu naawuni ka n Nyama a nya naawuni to zuɣu ka zuɣu kɛ ka ba ni wo na za Lemuna ayo kutumi abba. Ayo kutumi. Praise the Lord, get us ready, you get a move. Jala jala jibawule, jala jala jibawule, jala jala jibawule. When the Lord get us ready, we gotta move. When the Lord get us ready, we gotta move, yeah. Baba! Mba! Ya ti ʒiya saha shɛli ŋɔ, eh? Dablim bandi maa. Di chiya! Fara zuɣu ka ni gari shɛba bɔhiri ma ŋun nyɛ mi Yeah, ka bi bɔhiri ma ŋun nyɛ mi Wuli nyama Fara zuɣu ka ni gari shɛba When the Lord get us ready, we gotta move, yeah, yeah. Parbu, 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 parbu. Mba, yɛn Naawuni niŋ li. When the Lord get us ready, we gonna move, yeah. No enemy can stop us. When the Lord get us ready, we gotta move, yeah. Mba, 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 mba. Naawuni yɛ bandi maa pa baaya. Putaba pa n-kala. Aba. Yo. Mujana we. A biɛli suhupiɛlli maa din ka nyɛ shɛm. Mujana. Ashibiti bɛ yan. So to du ka boli paɣa so tɔɣa na. Bɛ yɛn ni suhupiɛlli mɔŋgɔ maa, ma dini nyɛ Mujana dini ŋɔ. A yɛn ni suhupiɛlli kpɛma kpɛma ka paagi Mujana dini. Ma pumpɔŋɔ ti pa niŋ change of ownership. To ti ni niŋ change of ownership ŋɔ naai maa, a mi laɣiri maa yi kali li. Laɣiri ŋɔ din paaya, binshɛɣu kam din paaya. Di ŋun ku paala chicha. To ni bɔri ni yɛli shɛm maa m-bala. To pumpɔŋɔ loori maa, Corolla X maa. Yuŋɔ watch maa ni. Nyɛ yuŋɔ boy boy maa, n boy maa o na duɣili. O ni kana maa nyin ko yɛn deei la shaafi man ka saha talla ka saha saha. Ai to laa nyɛ ŋun ŋɔ ka chɛ ti din baŋ ŋɔ yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni ti ni ni bi fa so so ku tooi lahi fa ti. Ma MP ba so ku tooi fa ma. O kana nyin deei saa To to din ŋɔ Ka chɛ. Oi man. Why? N pɔŋ ŋɔ na di niŋ nyaɣisim zaaha. To to yili ŋɔ a mi ŋun ka yɛn zaŋ li ti ba ka chɛ ma maŋmaŋ yaa yaɣi yili ŋɔ biɛhigu. To amaa n kuli ni baŋ ni yɛn nyɛ so zaŋ li ti o yaa. A nyɛla Gracia ka nya Nelson Mandela A ko zo wallahi man bi deera Bia ni zaa bia ni nyanda Ya damma man biɛla nyam bin ʒiinda A chɛmi ka n teeri melodies Ni niŋ shɛli kam tahi be you dig Do re mi fa so la la ti do A bɛ tɛ sɛkɛ Bungo I am feeling love Akonya baby Unkuso tuba dale I am feeling love You need to my feeling Mansura. Muniru. A mi din chaɣa a ti kana ti doli soli ŋɔ maa? Di malila daliri. A ni yɛltɔɣa shɛli din pahi Bashiru maa, lala yɛltɔɣali maa n bi bɔri ni di ti paai maa. Din chaɣa n-chaɣi ti doli kpe maa. Domin ti ni chani chandi shɛli maa, sɔhi biɛɣu ni ŋ-ŋɔ ka sa ti nya chance n gba ku tɛhi ma ka ti ni ku tɛhi o tɛhi shɛli ŋɔ maa noo ka betray ma. To di dabiɛm daŋ gbaai ma maa ka n yɛn zani zuŋɔ ka correct biɛɣu ni. M ba understand. A ba understand. Kuma ma a understand. Masura. Muniru. A diɛmda. N diɛmda. Muniru yaa diɛmdi ma. N diɛmdi ma. A diɛmdi ma. Masura. Yɛn tima la luɣ shɛli a ni ku lahi labina. Zɔri. Liɣilaannim diri fiila maa, ka faranim diri fiila maa. Man yili ni ka o beni. A ni daai ma shɛli maa, di lan daai ma lala. Alaʒini yɛla maa ya. Zɔri, ka ti ni mi n-taai nti ti zaŋ a yi yili ni. Eh? Ti ni pun chaŋ a polo. Malamba Shatu. Ai, o zaŋla yili bia chaŋ o soli. Ka kuli bi chɛmsi ti. Vari maa pa ka a bi daari o nuu. M paɣa maa, o ʒiɛla gom. Ŋuna ni tɔhiri shɛm maa, yɛtɔɣa ka n tɔɣisiri maa. Di shɛli daa mini neeya ka di maa hali ti bɔhi safari ka naanzuu mini bi lu m-puli ni. Ai. Yɛli shɛm ŋɔ maa yɛn kumsi la shɛli n saɣaya zaŋ li ti Naawuni. Zaŋ li ti Naawuni. Ni chɛ ka yi yi fom maa yi yɛli ŋɔ din kumsi shɛli. Naawuni m mi ni biɛrigu beni. Naawuni Dagbaŋ mi yɛliya ni ŋun kpi n-yiri tahi ma. A bi kpi. A bi yiri tahi ma. Shɛba mi tɛha ni loori ni ku chaŋ chaŋ ti zani ti tibisiri nyaaŋa la, di bi saɣim mi. Ayi. Chandi maa puuni shɛli n-na bala. A ni bɔri shɛli ka di nyɛ o yɛn mali mi zani. Ti paɣi Naawuni. Kurusi maa zaa yin dili zaa nyɛvili. Ihi, lala ka n yɛn niŋ. Bia maa kpɛhi n zo maa nini, n-kpɛhi tabili ma, n-kpɛhi tabili liɣiri nini. Di yi di kuli nyɛla niriba ka o bɔri ni o nyabu ni chɛri ka o gbaai ba ŋ-ŋɔ Yi mi ni kpaŋ goli goli ba ka o gba goli. To amaa bia maa ni kpɛhi neen shɛli maa yɛn chɛmi ka o saai ka ban nya ka o ka ban gba saai ka ti liɣiri yim. Zombundana, zombundana, oi, ah, zombundana, zombundana, zombundana. Yi bi niŋli n-di liɣiri amaana. Liɣiri ku be nir sani ka o lahi di hal ka fiila, liɣiri maa n-yɛn diri fiila. O so ti daŋ zaa. Yi bi nya di daalaama maa. Papa. Ka yi banim dɔɣi ya. Laɣirata. Ka bɛ dihiri ya pa yini ŋɔ ka yi dira. Laɣirata. Ka pa maai zuɣu mini a nuu kom ka ti ya. Laɣirata. Maa yi bi nya bia maa goli bilahi dibu diru.